Jaa, ma saan teile hiirega näidata asju. Näiteks see on minu laste mänguklõts. Nii. Panen endale kellaga ette. See mulle meeldib hästi palju rääkida ja ma võin ennast ära unustada lihtsalt. Aga tervist, jah, Martin Brüstel, minu nimi. Suur au on seista nii väärika publiku ees. Ja kui ma selle asjaga tasapisi tegelema hakkasin siin, ütleme nüüd põhjalikumalt mõned aastat tagasi, siis mulle tulnud õrna aimugi olnud, et kedagi see võiks huvitada, aga siin ma olen. See suvi siis sai tehtud Tallinna Toomkiriku 4 ajanäitajat taas kord korda. Ja miks ma selle tööni jõudsin, oli võibolla ka see, et ma mõned aastat tagasi võtsin endale sellise, ma esitsin endale küsimusele, et mida ma teeks siis, kui ma peaks mitte midagi tegema. Ja siis ma mõtlesin välja, et minu varasemast kogemusest kõige põnevam valdkond üldse, millega ma olen kokku puutunud, on just kirikute ehitus ja seal omakorda nagu kitsendusena just see kuldamise küsimus. Eks siis üks, et intellektuaalne veider hobi küsida tehnilisi küsimusi ja üks asi viis teiseni. Nii et nüüd ma räägin teile natuke kuldamisest. Ja siis mõtega see, et see oleks niisama lihtsalt ilus jutt, et siis ja selle Toomkiriku kullatud detailide, ütleme siis, näitlikustavas kontekstis ma natuke räägin välitingimuste kuldamistehnikatest, kahjustustest ja siis oma kogemuse pealt, mis ma nüüd olen lihtsalt ringi vaadanud ja mis meilega ma ise kokku puutunud, siis ma nüüd nagu soovitused teatud probleemide vältimiseks. Ma alustuseks küsin ka, et kas siin saalis on ju, eks ju kõik on kullanud? Kui panud õske käsi, kes on kuldamisega natuke ennegi kokku puutunud elus. No nii, kallid kolleegid. et selle kohapalt ka, et kuldamine on selline valdkond, millega on tegeldud tuhandeid aastaid, aga keegi endiselt täpselt ei tea, kuidas see käib. Et vahepeal on mõnel tekinud tunne, et ta teab ja siis ta on suures tegutsemishoos või müürisest keskkonnast tingituna siis läinud teadmisega kaduma. Ja siis me muidugi taas leiutame seda. Aga nüüd tulles siis selle Toomkiriku näite juurde, et anda nüüd see kontekst nendele igasugustele keemilistele ja tehnilistele veidrustele, siis kes ei tea, siis Tallinna Toomkiriku kellatorn ehk läänetorn on päris uus torn. Ja selline mõnus lopsakas baroktornike, mis on üpris hiljut ehitatud. Vasakpoolse pildi peal on siis tuntud gravüüri pealt vaade samale siis kirikule ja selles suhtes üpris kohane. Siin on ilusti näha need 4 pealöövi aket, mis siin on 1, 2, 3 ja 4 on torni sisse kinni müüritud. Originaal idatorn, mis pikalt siis valitses üle Toompea. Ja see hästi kitsas ja sihvakas kirik oli, eks ju. Siis sellest on jupp siin alles. Ja võt pärast suurt Toompea põlengud, siis tehti suured kavad, hakati ehitama, siia ei seisma sõjad vahel. Ja võt siis 1778-79 siis valmis see kuhke torn. Ja selles suhtes on ka dateeritud seda neid ajanäitajad seal samasse aega. Ja Valli Konsapi siis arhiivimaterjalist tuleneb väide, mida ma olen korduvalt lubandub, et ma lähen nendele jälgedele ja otsin need materjalid üles, kus see jutt tuli, aga et kell on 4 numbrilauda maalis, keegi leem on mustaks, ääret kullati ja keskosa sai sinine. Et see oli nagu ainuke lugu, mis oli teada kellade kohta, dateeritud sinna samasse 1779 kanti, keegi täpselt ei tea ja see on siis minu nagu lähti ülesanne olnud selle asja korda tegemisel seal. Ja paremal ongi siis üks varasemaid fotosid, mis mul on õnnestunud leida. Tornis on siis umbes 1918, peaaegu sama rakursi alt. Siin on nüüd siis vana originaal ajanäitaja seis aastal 83. Sinisest keskosast ja kullatud äärest pole jälgegi. Ja selles nii nimetud üks varasemates dokumentatsioonides, kuidas seda kirjeldatakse seisundit ja muretsetakse ka torni üldise seisundi kõrval ajanäitajate pärast, siis kirjeldatakse, et seal on halvas seisus ülevärvitud rauast numbrid. Põhimõtteliselt amortiseerunud kellaga on tegemist. Tegelikult on asi natuke põnevam. Aga jällegi, et siis kontekst anda, et siis see sama ajanäitaja neljas küljes võeti siis alla 80. lõpus torni taastamistöötegevus, et sellised usinad kirikuehitajad nõukogude aja lõpus tõelised mässajad, väga ägedad inimesed, kellest mitmed on minu juhendajad olnud ja väga põnevate elukäikudega inimesed.
Et siis ühe viimase asjana, mis nad tegid, nad võtsid ajanäitaja need vanad jupid alla, sõbrast, et seal kogu aeg pudenes midagi. See oli ohtlik lihtsalt ja plaan oli ikka asi korda teha, aga tuli sõike asi nagu iseseisvumise aastat vahele ja tuhin. Nii et seal paremal pool on üks pilt, mida võib-olla paljud veel mäletavad 90. lõpuni, kus siis Toomkirik on peaaegu ilus, aga ajanäitajaid pole on lihtsalt see kahel laudis. Siin on nüüd siis pilt kõrvuti 83 aasta ja nüüd 2023, ehk siis see seisund, milles nüüd ajanäitajad siis see aasta korda tegemisele läksid, et siis sinna halli laudise asemel 2001-2002 taastati siis uuesti need ajanäitajad. See nüüd on üks siis ikka öelda, et issanda teed on kummalised, aga seda oli au teha minul, kui ma olin 21-aastane. Nii, ma veetsin aasta 2001-2002 seal kirikutornis ja siis nende vanade samade kirikuehitajate käel siis vedasin materjalitorni ja tegime need ajanäitajad. Meil oli tollel hetkel võtta umbes üks gravüürike või mustvalge fotoke, umbes milline see ajanäitaja võis olla. Ja tagantjärgi minna öelda, et täppi läks. Et pärast olen pilti juurde leidnud ja täitsa iga asi tuli välja. Osa, mis meil toona kasutada oli? Ei olnud täis tellinguid, käisime treppist üles alla, täna oli hea meenutada siin, mõõda seda keerad üles alla käes, et ma olen palju elas mõõda keetrüppe käinud, et kõik see sai seljas siin üles peetud, et vaskplaadid ja see aluspuit ja numbrid. Aga mis on võib-olla oluline välja tuua, et kella siis, see on alus laudis, laudise peal on siis täna mustaks oksudeeritud vask, mis on vasknäältega kinni löödud ja seal peal on siis mitte värvitud metallnumbrid, vaid vases sepistatud numbrid, mis on siis üle kullatud originaalis olnud ka. Ja ka selle vasakpool oleva pildi tumedad numbrid on tegelikult tuhmunud pronksvärviga kaetud amalgaam kullatud originaalnumbrid. Need korjati alla ja kui meie seda nüüd 2001-2002 tagasi panime, siis seal oli tegelikult juba 80. lõpus 90. alguses neid numbrid puhastatud. Osad vigastustega olid jäänud seisma, osad olid jäänud kuskile teistesse töökodadesse, osad olid nullist vasest uuesti löödud. Ja minuni jõudsid nad siis, ütleme, meie pundine, kes me toona tegime, nad sellise pliigrundiga juba. Ja siis me panime õliga lehtkulla peale ja tegelikult sai päris hea. Kohe jõuan ka selleni, et kui hea sai, et miks oli vaja siis juba 21-2 aastat hiljem üle teha. Siis amalgaam kullatisest veel rääkida, et see nüüd on nagu oluline teema ja võib-olla ka teile oluline teada, et siis ei tea, siis amalgaam kuld, ehk siis elav hõbedaga tehtud kullatis on üks vanemaid kuldamise liike, et kõik on kindlasti kokku puutunud või kuulnud lehtkuldamisest. Lehtkuldamist saab teha ka mitmel viisil, aga noh, põhimõte on siis see, et nahkade vahel on kuld taatud nii õhukeseks kui saab, et teda võimalikult vähe läheks. Aga et oleks piisavalt paks, et oma omadused säilitakse siis mingi materjaliga, siis ta kantakse või kinnitub alus materjalile. Elav hõbe on olnud väga hea kinnitusmaterjal, et seal on mitu tehnikat. Üks nendest on siis külm elav hõbedaja katmine, kus võetakse hästi puhas hõbe või pronkspind. Tehakse elav hõbedaja kokku, sinna peale kantakse lehtkuld. Aga palju olulisem tehnika ja mida on ka siin kasutatud ajalooline on siis see, mida ma nimetan amalgaam kullaks, ehk siis kuumutatud elav hõbedaga kuldamine. Ja see on selles suhtes üks väga oluline tehnika ja miks ma väga pean oluliseks ka seda esile tuua, sest et kõik need elementid, nii see tipu muna, tipu õis, osuti kui numbrid, kõik detailid on olnud nii kullatud, aga nüüd ainukesed, kus see on säilind, ongi osades numbrites. Sellepärast, et nii kuuli pealt kui õie pealt on see maha võetud ja mitmed poolt mujal ka, just selle tõttu, et polnud aru saadud, millega tegemist on. Ehk siis amalgaam kuld, kuidas peale kantakse ja kuidas ta tekib, on siis see, et ja kui mõelda, kus ta nagu ajastus siis tehniliselt asetub, et varasemad märked on Hiinast 400 ennem Kristust, ütleme siis meie maile ilmub ta kuskil teisel, kolmandal sajandil siis ütleme, Rooma ja sealt edasi, ütleme siis Rooma impeeriumi järgselt veel siis keskajas välja on see elavhõbedaga kuldamine üpris levinud ja põhjus, ütleme, kui nagu ajaliselt dateerima hakata, kus ta jääb, on siis see, et kui siis Rooma tööstuslik metallurge jõuab sinna maani, et nad oskavad siis elavhõbeda aurusid kontsentreerida, siis saavad elavhõbeda kätte ja hakatakse seda laiemalt kasutama. Et kuidas siis käib, võtad elavhõbeda ja elavhõbe
reageerib kullaga, mis mitte millegiga ei reageeri. Ehk siis elav hõbe ja kullapuru kokku panna, siis tekib ehk siis metalli ja elav hõbeda seos ehk amalgaam, ehk tekib kulla amalgaam, ehk siis plastiliin või löga. Siis kui võtta hästi puhas pronks, vask või hõbe, just hästi puhas sellega, et seal ei oleks muid metalle sees ja et oleks värskelt puhastud, et seal oleks oksiidikihti peal ja sinna nüüd see kulla amalgaam peale õõruda, siis mis hakkab juhtuma on see, et see elav hõbe, mis reageeris kullaga ja kuld, noh, mis ei reageeri, ütleme siis vasega, siis elav hõbe hakkab vasega reageerima, ehk tekib vase amalgaam ja kulla amalgaam. Ja nüüd, kui see asi seal ilusti peale on pandud ja seda kõike tagant poolt kuumutada, siis elav hõbe aurab välja ja siis tekib selline vahetu seos kahe metalli vahel, ehk kulla ja alusmaterjali vahel, näiteks siin puhul siis vase vahel ja kuna elav hõbe aurab välja, tekib teatud poorsus, siis see poleeritakse kinni korgi või millegi sellisega ja tekib selline väga tugev seos ja mis on siis, öeldakse ka, et siis kordades paksem kui lehtkuld, seal paksusine me jõuame kohe ka. Aga siin puhul siis jah, vasakul on lehtkullatud tipu kuul, nii nagu ta alla tuli, ta oli ka 90-ndatel ülekullatud. Üks mees tõi alla kulda sära viis üksi tagasi, see on eraldi lugu, kuidas 100 kilost meetri 30 muna 3 meetrise varda otsa panna 100 meetrit merepinnast. Tipu õis, seir ja see osuti ka nüüd, see on nagu enn, et seda nüüd ei hakanud keegi töötlema, sest seal ka kumab alt mõned kullakohad, näed mõnes kohas on kuld säilim, et see ei vastu pidi, et seal kus ta opaduse on saanud, sealt on pronksvärvi maha löönud ja alt paistub kuld välja. Siis see, et kuidas seda amalgaami tuvastada, no kõige lihtsam on juhu see XRF-iga, ehk siis kui teil on kahtlus, et seal võib midagi olla, siis kahur peale ja kui ikkagi näitab elav hõbedat sees, siis seal ta on ja siis tuleb minna ettevaatlikuks ja muutuda tähelepanelikuks ja siin on lihtsalt üks näide, kui ma neid puhastasin nüüd, et paremal on siis see leht kullatud pooltunni märk, nii nagu meid olime teinud, ta oli üpris heas seisus, aga kuna noh, ma visuaalselt tundsin ära, et on originaal pooltunni märk ka vanemast ajast sealt, siis läks puhastus lahusesse, sest nüüd mis ongi, et leht kuld pliig siis alus värvi või krundi peal, siis noh, ütleme see põhi puhastus lahus, ütleme põhiosa on seebikivi naatriumhüdroksiid, eks, et ta lahustab kõik orgaanika. Nii et sealt vaikselt lahtub juba siis see orgaanika, sealt imbub sealt välja ja ta ilma igasuguse mehaanilise töötluse, ta viskab siis selle kihi maha ja sealt alt siis tuli välja selline 200 vana amalgaam kullates, mis on siis nagu vahetus seos, ehk seal orgaanikat ei ole vahekihti, nii et ta on üli vastupidav. Ja siis kui rääkides, et see kordi paksem kui lehtkuld, siis see, siin oli nüüd seda vaja, et see, võt see koht siin, võt see, mis näitab võt sellele prigule siin, et see on kõige paksem koht sellest kullast, ehk siis see triib, siin on kuld nüüd. Ja siin on eriti paks koht, see on 6 mikronit. Noh, muidu võib öelda, et on hea, see on sõike vigastusega üks number 5 oli noh, murdud, millest see võetud lõige ja lihvitud, mis oli sõike üpris kehvas seisus, aga kuld oli seal olemas, et me räägime sõiksest 1-2-3 mikronist, et siin on nüüd üks sama, noh, selle siduse tekkimisel on tekinud üks 6,5 mikroline peagu koht, et ja üks mikron on siis 1000 millimeetrit, ehk siis noh, see nagu hästi mitu nulli, et seda põhimõtteliselt ikkagi pole, me räägime aatomkihtidest. Ja siit üks oluline vihje ka sellele, et kes leht kulda kasutavad, et palun veenduge kullapaksuses, et kullapaksust ei mõõdeta mikronitest tegelikult, vaid grammi 1000 lehe kohta. Ja see, mida müüakse ja nimetatakse ikoonikuld, ikoonen kuld, on see kõige vähem kuld, mis saab olla ja seda on soovitatav kasutada ainult siis tingimust. Ja see veel kord selle lehtkulla löömise tehnoloogia, see miks ta nii õhuke on see, et seal tõhemaks minna ei saa kui ikoonen kuld, sellepärast, et hakkavad tekkima sellised booriaugukesed sinna kulla sisse. Ja see on see koht, kus pääseb UV kiirgus ühelt poolt sisse ja teiselt poolt hakkab see liimainet välja tõstma ja tuhmistuma. Nii et ikooni kuld, mis on täpselt selle poorikeste piiri peal, on ülimalt ja liiga õhukeid välitingimustesse panna ja ma olen mitmel puhul Eestis märganud, et kasutatakse lehtkulda, lehtkunna spekter on väga lai, et olgu kullast ja vähemalt siis, noh, ongi erinevad noh, markeeringud, see ajalooliselt juba eesti keeles, ühesõnaga saksa keeles on turm kold, eks ju, et aga ma haksin ise kasutama, eks torni kuld ja leidsin, näed, 30. Raamatutes ongi torni kuld Eestis täitsa olemas mõiste, mis tavaliselt tähendab topil paksusega kulda. Ja toomis, kus see kord läks ka ju leht kuld peale, siis me lasime Saksamaal eraldi toota veel paksema leht kulla, kus oli 23,75 karaati, kus siis oli väike osa plaatina ka, et oleks veel tugevam ja 21
pool grammi 1000 lehe kohta. Nii et see on see paksus, olematu paksus on oluline, et kuld töötaks kullana. Nii, räägime kahjustustest. Ei, kahjustused on kuulid, mitte nüüd see tornikuul ise, vaid need täpid seal paremas ääles, et ei ole midagi paremat sihiku seadmiseks kui üks kirikutornis olev kukk või kuul. Et seal oli neid kümneid ja neid on lapitud siin juba 20 aastat tagasi. Jälle üks eraldi lugu, kuidas on võimalik, et kaks meest võtavad ämbriga rakettikütust ja teevad siis maja tava vahel 23 õbejoodise plommi. Et nüüd kui alla toodi, siis keegi uskund, et see on üleval tehtud, aga oli tehtud. Et eks siis lihtsalt see inimtekkeline siuke täppi laskmine nii rahulikul ja patarei vangla poolt oli rohkem lastud. Siis teine on linnud, et ennem oli siis nagu kuuli alumine osa sfäär, eks ju, nüüd on nagu see pealmine osa, et siin on näha need on kõik küünise kriimud, eks ju. Et lind maandub ja siis nagu läheb jälle lendu, eks, või siis maandub ja tuul puhub ta ära ja siis ta libiseb ja see on sellised, et küünise jäljed on seal sees igas suunas. Et see on nagu jällegi, et noh, me räägime siis bioloogilistest kahjustuste tekitajatest, siis esimene oli, siin on linnud ja inimesed on nagu rohkem süüdi. Siis eriti ohtlik inimene on ehitaja. Et siin on üks minu isiklikust kogust pilt, mille mul oli nii hea meel, et ma selle üles juhuslikult leidsin, et see on mugu eelpool kaasa reisinud, aga see on siis aasta 2002, et peale seda, kui ma olin nagu 1,5 aastat veetnud kirikutornis ja teinud kõik valmis, lõpetasime meie oma töö ja tuli siis suure hankega kirikutorni krofi osa taastamine peale, kes lubas, et nad on ju profid, meil on mingi poisikesed seal, et ei nad katavad kõik kinni, kõik saab tehtud. Ja siis mul ikka natuke süda valutas ja kui ma üles vaatama läksin, siis noh, ma olen ikka päris ehmund. Seepärast, noh, see nüüd on hea pilt, et siin on kõik asjad olemas, et kõigepealt nad katsid ise kinni, et siin on ilusti näha, kuidas jookseb siis nii-öelda MacGyveri teibi sükka ruudustik, eks, üle kulla, siis on kasvuhoone kile või sükka vana oli kuskilt leitud, siis tuul puhus selle krõps lahtiselt, võttis kaasa osa kulda, see paistab ilusti pliigruntalt, sükka oranžikas. Aga noh, paar korda paned seda teipi sinu uuest, saad aru, et see ei püsi ja lasta siis olla, eks ju. Et siis olid siit sõike liivapritsiga nagu vurr ja vurr üle lastud ja siis tuli krohv ja kes vaatas, et see on pole päästa enam midagi, et vahe pole, eks ju. Ja siis me esnaga, et noh, kes on elus kullanud, teab, et kui sa teed seda laua taga, siis see on sõike kirbu rautamine ja sõike peen töö. Ja siis sa teed sellega suure asja ja mõtled, et voh, et seal, ja kogu aeg peas mõtled sellega, et veel kord see kull on aatomkihtide paksus ja sa viid need lehek ääri niimoodi kokku, et see UV-kirgus sinna vahele ei saaks ja kui sinna saab, siis muretsed selle pärast, et kuidas see vigastus võimalikult lokaalne püsiks ja laiali ei läheks ja siis näed sellest asja ja siis me tegime 2 nädalaga kiiruga avariitöid seal ja siit on ka üks põhjus, miks ta tegelikult vajas üle tegemist, et toolimata kõigest tegelikult oli 20 aastat hiljem üpris heas seisus ja võib-olla mind ka tiivustas selle teemaga süvitsimine ma see, et selle 20 aasta jooksul ma sain korduvalt telefoni kõnesid, et mis te tegite, et see endiselt kuldne on, sest Eestis on väga palju juhtumeid, kus on väga hästi tehtud, aga mõnel puhul paari kuuga, mõnel puhul paari aastaga on siis pruun või mahakukkud või mingid muud kummalist värvi. Tehnilised probleemid üldiselt, et siin nüüd, noh, palun väga, eks ju, nüüd on, see on siin värskelt kuulatud asi ja see on siin nüüd 20 aastat hiljem sama koht põhimõtteliselt, eks ju, et me tegime lokaalsed parandused ära ikkagi, kui see UV-kirgus saab sinna sisse ja teeb oma tööd ilmastikuga, siis need lokaalsed vigastused lähevad seal mööda vaske käima, et seda enam, noh, et ei tasu ära unustada, et see temperatuur, see mustaks oksudeeritud vask, et see temperatuuri vahemik on talvel, ma arvan, seal tuultega sõike -40 ja suvel sõike +80, +90, eks siis, noh, see soojus paisumised ja liikumised ja kogu aeg see tohutu mere soolane tuule surve koos kogu siis selle liivaga, mis seal lendab. Et see on siis oli sellise töö teinud, et seal mõned vigastatumad, hullemad vigastused olid siis ilusti nagu armutult välja tulnud. Ja siis vasakpoolne pilt 83. on juba näha, et noh, number 1 on, number 2 on juba kellegile pähe kukkunud, 3 on 1 ära kukkunud, 4 on 1 ära kukkunud, eks ju, osutist on pooled jupid puudu. Et noh, ta ikka on kogu aeg lagunenud ja siis see, noh, miks nad algselt ära kukkusid, siis hästi lihtne probleem, et alus on vaskplekist, numbrid on sepis vasest ja ma vanade numbrite küljes leidsin ka vanad naelajäägid, noh, ja siis leidis hüpotest tõestust, ehk siis need olid pandud sepis naeltega, ehk siis raua reageerimine vasega lihtsalt oksudeerus ära ja siis tuul puhus need numbrid sealt minema. Ma ei kujuta, et mis jah, see on päris jube, kui see asi pähe kukub. Siis noh, numbri kõrgus on ikkagi selline, eks ju. Kella enda läbimõõt on 2,8 meetrit peale natuke. Ja siis viimane i-täpp oli saeketti õli, et tornikiivri taastamistööde käigus
jäi jälle neil katmata, sest noh, sinna kõrgusele me ju ei lähe, aga võt seal kõrgusele oli ikka vaja üks plussi otsa, keda saag oli varapidi käes ja värskelt just teritatud kett ja nii ta läks. Ja siis noh, e-täpp, mis on see, mida ma olen korduvalt pannud südamele nendele, kes teevad kuldamistööd, eriti need, kes olete siis üks, et kabinet on vaikuses kullanud, et palutakse, et palun tee see tipu kukkorda, et siis kuldamine ei saa hakata pihta nagu oma ateljee või töökoja uksest ja lõppeda seal, et see vastutus hakkab alla toomisest ja tagasi viimiseni, just selle mõttega, et teatud puhkud ei olegi vaja alla tuua, et siin näiteks see sama torni kuul, mis alla toodi eelmine aasta, siis on külje pinnal, ma küll palusin, et ma saaks kaasa minna ja aidata katta, aga vist pakun, et see, jah, neil oli kiirem, nad hakkasid tund aega varem pihta ja see, alt siis ma sain vaadata, kuidas seda mõõdu tellinguid alla lasti, et osanaga see küljesvääri osa, mis oleks vähem lihtsalt üle kullata, noh, tegelikult see tähendas seda, et tuli vaseni välja puhastada, et tegelikult kullatus oli väga-väga heas seisus, lihtsalt transporti ja kahjusused ja pluss see, et tegemist on üle 100 kilose asjaga, et noh, kui sa seda ka maha paned või toetad, et see peab olema läbi mõeldud, et nüüd ei jaksa, et kui sa ikkagi paned ta tellingu peale, siis need tellingud äpikesed on seal ühe külje peale. Ja nii edasi. Ehk siis pehmed asjad peavad olema, et see kuld ei kannata kriipimist ega midagi. Ja siit on eraldi noh, võtti, et see torni muna sama üks mees, kes selle üles viis üksi peale kuldamist värskelt. Et ma olen tükka aga nuputnud, et kuidas sa tegid, ole siin mul mõistatada, aga noh, jällegi, et on lihtsalt loovad lahendused olemas ja see võimaldab ka allatoomisel teha, et see ei pea kallis olema. Et tema lahendus oli see, et see on 80-90 alguseks, et leegi tehases sigareti paber, veega peale värskelt kullatud asjale, see paber kuivas sinna kinni, siis läks 3 purki värskelt Eesti turule tulnud makrofleksi sinna peale, see oli selline makrofleksi pall, see lohistas kõige külles, pani paika ja siis üleval tõmbas selle ära, sest noh, see paber tuli ju ullaküllest ilusti lahti ja midagi juhtunud, et sama, no see on siis lihtsalt lahendus on ka suurte objektidega, mis ei maksa mitte midagi, aga natuke mõelda, et mitte tormata tegema, siis võib mitme kahjusud ära hoida. Nii. 22 seis oli siis nüüd meil selline, kõikide vigastustega, nüüd jõuame 23, aga hakkan pihta siis väikestest sõnumitest, et seal üleval tipu õie peal eelmine aasta, et selleks põnevaks, ma oma arust nägin seal mingit teksti ja tõenäoliselt näete ka teie ja ma arvan, et ma nägin seal mingit aasta arvu 1800 midagi, aga ja mõtlesin, et see on ju nii huvitav ja kindlasti leiab kajastamist ja keegi vaatab seda, aga see, keegi ei märganud seda, see pahteldati kinni põndi üles tagasi, nüüd ma ei saanud keda, mis aasta arv oli. Aga ma ise puhastades välja originaalnumbrid, siis ühe taga küljelt, seal on nüüd on kehvasti võib-olla näha, aga siin on initsiaalid VDT 1826 F, ehk keegi VDT 1826. aasta veebruaris on siis teinud, need on kinnituste järgi ja metalli järgi ütlen, et kõige vanemad numbrid, mis seal tornis on, nii et konsapi auks siis öelda, et nüüd on kaks varianti, kes esimene keskelt sinine ääres kuulatud sai nii kehva, et 26. aastas VDT pidi uue tegema või see algne konsapi kirjeldatud kell on olnud kiriku mingil muul osal, mis on ka võimalik. Ja siis siit üks sõnum, mis pooltunni märgelt välja tuli, olge meist targemad, lugesin, naersin ja siis mul jõudis kohal, et ma ise olen selle kirjutanud 21 aastane. Et teatud minevikust, et see oli nagu sõike päris äge, ma olen täiesti ära unustanud selle, aga et siis nüüd tarkusest rääkides, eks, et siis ma ikka istusin maha ja mõtlesin järele, et esimene, mis me nüüd tegime ja mis on nagu, noh, ma olen igapool lükkanud ka, et kui on tegevuskavad või plaanitakse teha külgnevaid töid midagi, et siis katmine, et see kord ma panin nagu lepingusse ja asjadesse kõigele nii kirja, et kui telling läks püsti, siis 2 nädalat keegi ei tohtnud üles minna põhimõtteliselt, et me võtsime ise kõik kullatusega asjad maha, katsime kõik kinni ja mitte lihtsalt ei katnud kinni, vaid jälle selle arvestusega, et lõuna küljel suvel laus päike, eks, seal on see must vask all, et ei jääks ükski liim sinna kinni ja leida see liim, mis ei jäta jälge ja kaujaks kinni, mille oli paar tormi vahepeal, eks, ja samal ajal oleks ääres siis, ühesõnaga üks, mis läks aluspaadi külge, mis hästi liimik, siis olid kiled, nagu siis armatuurid sees, et see seal püsiks tormiga, ja siis ääres veel nagu välispalistus, mis tegelikult tegi eeldu ära krohvijatele luupjaletele, et nad ei pidanud ise midagi rohkem panema ja said oma töö puhtalt tehtud, nii et see läks meil laduselt. Ehk siis sekkusime kohe projekti ajakavasse ja noh, see on ikka see näide, mida ma kirjeldasin, et kuna vahepeal oli suudetud krohvi mitu korda seal parandada ja lubjata, et tõenäoliselt ma proovisin töö ikka hetkel nii teha, et kui hästi läheb, siis 30 aastat võiks vastu pidada ikka, võib-olla rohkem. Et selle korral ajal jõutakse mitu korda seda tööd veel teha seal neid lupjamise asju, et siis see katmine saaks nagu argipäeva osaks mitte niimoodi, et see kord me kellaga ei tegele ja emme sinna vastu ei lähe, et ei, alati peab olema kaetud kõigepealt.
Ja pärast ka, kui lõppesid lõppemistööd, siis me võtsime alla ja kaks nädalat lõpust oli meie päralt, kui me tagasi panime, et siis enam keegi üles ei roninud. Kuldamine, mis me siis tegime, et hetkel puhastasime kõik vanad numbrid välja, kus vana kuld oli, need enamasti olid need, mis mul olid aastate jooksul kapiotsa kogunenud ja Eesti peal kokku korjatud. Need, mis tornid olid vanad numbrid, nende puhastamisel enamasti tulid alt välja, et nad olid juba oli see amalgamkuld maha võetud. Ja uuest vastast löödud numbrid olid vasekarvani, et sellendega me läksime kõigiga sellised kaasaegse lahenduse teed, ehk siis aga kaasaegne lahendus, ehk siis vältides pliid ja muud mitte lubatud elemente värvides, siis tööstuslik kruntimise lahendus, kellegi on huvi, ma võin seda jagada, see oli päris huvitav sellike mõtterännak teknose laboriga. Ja ma arvan, et see päris hea, ehk siis me leidsime krundi, mis nakkub vasega selliselt, et päriselt nakkub, ja see on terve maailm, et kuidas vaske puhastada, et mitte liivaprits, vaid klaasikilluprits ja mitu tundi hiljem peab minema krunt peale ja kuidas see sinna, mis püssidega ja mis paksustes, et see on kõik terve teadus, siis selle peal omakorda kahekomponentne värv, mis siis omakorda nakkub selle aluskrundiga, aga juba on täis uuvekindel, ehk siis juhul hetkel on põhimõtteliselt pind tehtud sellise arvessega, et kui nüüd tekib sinna siis mõni lind nokaga vastu lendab või ehitaja nokaga vastu lendab, et siis tekib sõike lokaalne auk kullas, et siis sealt alt päiksele, kes tahab sealt ennast vaseni süüa, vaatab vastu siis kuldkollane väga moodne värv, mis peaks vastu pidama ka ookeani meretormidele, aga on Toomkiriku tornis hetkel. Liimainena kasutasime siis Kölneri Instagooli lahendust, mis ma väga soovitan suuremate objektide puhul, sest et ta on nagu lokaalselt aktiveeritav liimaine ja ennast väga hästi maailmas tõestanud ja on mitmeid väga häid näiteid välitingimustes, kus seda kasutatakse. Ja siis jällegi, et see on hetkel siis see kullavalik, mis ei tehtud koos siis selle Kerstendörferi kullatootjaga, mis on üks suuremaid vanimaid ja mõistlikumaid, lihtsalt konsulteerisime, et see oli nagu nende soovitus, et kasutaks seda kulda ja lasime spetsiaalselt toota 1800 lehte. Ja kogu see piisavalt suur ja siin on lihtsalt ka, noh, me ütleme, et see on nüüd see tornitöö ja siis see lauataga töö, et noh, see parempoolne pilt on umbes öösel kell 3, kui ma lõpetasin ühe seieri juba hea oli, sest et noh, järjest teed, et noh, kõik muud majapidamistööd enne asjad peast ära ja pea tühjaks, et saaks rahulikult järjest teha, et see on sellike ikka pikk maraton, et saaks ühe jutiga tehtud. Ja jällegi see, mis siit juba vaikselt tuleb meil see logistika sisse, ehk siis kõik, mis laua pealt läks, meil olid need laste need tuplo ja klotsid alla pandud sinna tahvli nätsuga. Et see läks töölaua pealt meil sinna esnagaleri laua peale ja kus nad otse siis läksid pakendisse torni minna, et jälle see sama asi, et vahepeal juhuslike vigastus ei saaks, et keegi läheb näpuga katsuma, et kas see ikka on kuld või paneb keele või nina või küüne vastu. Et siis sealt nii nimetud laua pealt läksid nad otse siidipaberist iga üks juba markeeritud villavildis tehtud kotti ja ma vedasin käe otsas mööda tellingut torni. Ei olnud lifti, aga isegi mitte treppi, vaid redel. Ja siis juba nad tulid niimoodi välja, et markeeritud, et läksid sinna paika, kus nad pidid minema kindlega. Tõesõnaga, et noh, võimalikult vähe vaheetappe, kus võiks juhuslikult olid vigastada. Jällegi isegi sellisel puhul, et kuna meil see kaks nädalat, eks ju paigaldame, siis see muidugi jäi see suur torm, mis meil siin sõgisel oli. Et siis oli ka see situatsioon, kus üks X ehk number 10 mul lihtsalt võitsin küll näpuga kinni, aga tuul keerutas ta minema, et siis sellega oli hästi lihtne kriimud peal, alla torni tagasi, puhtaks nullist, eks, et põhimõtteliselt, et seal oli midagi, et sellega armutu kinnitusvahendid ja mingid metalli, vasknaelad ja messingruvid, mis olid natuke oksideeritud. Ja siis ka, mis ütleme originaalkullatusest rääkida, et siis mul on nagu eriti hea meel selle eksperimendi üle, et ida küljel, mis on siis pikki põhilöövi hetkel ja see on, ütleme, ilma mõttes kõige armulikum pool, ja kõige lihtsamini ka ligipääsetav, kui midagi vaja teha, sealt harja pealt saab lihtsamini. Et siis 12 ja 10 kummagi poolevad pooltunni märgid on siis sama 1826 amalgaam kuld. Ääred sai lihtsalt, ääred said linali lakiga üle käidud ja kullatud lehtkullaga lihtsalt selleks, et vaadata, mis juhtub ja nad natuke nagu ühtlasem oleks muuga. Aga keskelt ja alt vaadates siis ei näegi vahet, et väga hästi saavad hakkama, eks me järgmine aasta näeme, kui läheb põhilöövi plekki vahetuseks, et mis seal juhtub. Ja noh, jällegi, et see ongi, et üks on see lauataga töö nina vastu, siis seda kullaühenduskohta ja mõtlemine mingi kirbu rautamise peale ja aatomkihtide peale, et siis paika paned meetri pooledest pealt ja siis paremal on siis mul esimene pilt, kui ma olen seal biskopi ajas, võtsin ühe kohvi ja siis ingeväreluse kootsin kuni kile talle lasti, et vaadata, et kas sai ikka numbrid õigepidi, et
üks, kaks, kolm, viis, neli, midagi, et see on jällegi sama asja, et kuidas mõõta sellist asja ka paika, et need kellad ei ole tegelikult ümmargused, et see variatsioon on päris suur ja kõik on lopergune ja aeg on alt pikk, aga et ikkagi Baltiama poolt inimesed rongist maha jääks, et sai päris hea. Ja nüüd kiiresti käin üle siis nagu kokkuvõtlud soovitused, et kui vähegi kahtlus, et seal võib olla amalgaam kulda ja just see, noh, lugesin just selle sükse sisemaailma mõttes nüüd ka, et see on päris levinud just keskajal ja elisemal keskajal ka skultuurides, pronks, hõbe ja teatud veel mingit, ütleme, sulamite puhul, kui on vähegi kahtlus, et seal võib olla kulda peal on siis XRF peale, kui on elavõbeda jääke, siis on nad olnud kullatud. Kõik see, mis tundub vana roostes metall, võib lihtsalt olla pronksvärjaga üle värvitud amalgaamet, mitte neid asuda ennem traatvärjaga lihvima, mida Eestis on korduvalt tehtud. Järgmine koht, kus ma väga hoian näpu püsti, et keegi ei tohi minna ennem puutuma, kui keegi lähedalt vaatab, on see Oleviste kiriku tipukuulid ja rist, mis ma pakun, et on üks erakordsemaid amalgaam kullatud asju, mis meil siin üldse on, et võimalik, et seda ei ole vaja alla tuua, vaid see tuleb puhastada. Lehtkuld olgu kullast, palun ärge ostke kunstitarvete poest lehtkulda, sest kelles on sattunud selle otsa ja kui lähed küsida, et aga siin ei ole kulda, see öeldakse, et see on lehtkuld nimetusena, et see ei ole lehtkuld. Et ostke otse tootjatelt, kui tahate, küsige kontakte, arutame, leiab, et sinna vahe on väga väike ja lihtsalt väga palju väga häid töid on tehtud vale kullaga ja see maksab ajas kätte. Maha võtmisest kuni tagasi panemiseni peab silm peal olema, vastasel juhul, noh, võib olla küll, et andsin akti ja andsin üle, aga pärast omal süda valutab, kui lähete vaatama pärast paigaldamist või üles viimist. Ja siis jällegi, et see eesmärgipärane terviku valik, et see krunt, kuldumistehnika, liimaine, kulla valik, et see kõik on üks tervik, et seal ei ole nagu ühte kitsast jada, et see nüüd on õiget enam vale, et see on ikkagi objekti põhine ja seda seal on nagu, ütleme niimoodi, et see on siis kus me ütleme siis alkeemia ja keemia vahepeal, et see ongi natuke siuke, peab natuke nuputama, juba on kellegi arutada. Mina leidsin paar väga head inimest Amsterdamist ja ka Eestist. Transpordikahjustuse välistamise plaan ette paigas, et keegi ei lähe enne midagi alla võtma või tagasi panema, kui ei ole täpselt paigas, kuidas see käib. Et see ei ole mõtet, et on jällegi, ma olen nii palju lolle vigu näinud, et kurb on külgnevate tööde eest kaitsmine, ma arvan, et see on ka kirikutes sees näiteks ja igasugus mujal mõisates sees, kui midagi on tehtud, et mõelge läbi selgitage kasutusjuhend kaasa, et see ei ole nii, et keegi paneb suvalise asja peale või et ei me katsime küll, et ilmselt inimesed, kuld on teine asi, see kiht on hoopis teistmoodi käitub kui tavaline värvikiht. Ja siis eraldi viimasel ajal tekib probleem ligipäästuse tagamise kullatise hooldamiseks ja kaitsmiseks. Kui te nüüd lähete vaatate, siis toomkirikul ei ole mitte ühtegi luuki enam tornikiivis. Ja seppis konksud korjati ära, sest tänapäeval pole neid vaja ja need ongi nagu arutud asjad seal vahel. Need ei ole seal ilma asjata. Et mina olen kunagi 2002 aasta alguses olnud tormiga toomkiriku katusel, kui me lasime tormiajaks tellingu alla, aga torm oli suurem kui arvati ja kiskus tellingu ühe köie lahti. Ja siis sealt luugist välja minnes siis ainuke koht, kus peale valtsida sai hammastega kinni hoida, kui tuul jalgu puhatuses lahti tõstis, olid need samad seppis konksud. Kiivrist on need praegu ära võetud ja ma praegu samamoodi vaatan, et see on kirikutornide taastamise, katuste taastamisel, et me ei saa arvestada, et meil on alati pekaniskad ja miljonilised tellingud ja kranad olemas, et see peab olema selle aja arvessega nagu kunagi tehtud on. Need asjad on ehitatud köite, obuste ja meestega. Et enamus luugikavasid on vanad tellingukavad, et seda tuleb tähelepanelikult jälgida, et neid meelevaldselt ei muuda. Ja see ongi põhimõtteliselt kõik, et kui teil on veel küsimusi, siis küsige. Ja võib-olla mul kõige, siin on paar intriigi, ehk siis kahjur tuvi, kahjur inimene, potentsiaalne, eks ju, ehitaja seal. Ja siis viida sellele, et puid tellingutega saab asju teha ja istuvad 1929 istuvad Oleviste ülemisest kahest luugist talad välja ja tehakse peale pikselööki tippu korda, et ei pea alt alates metalltelling olema. See on lihtne inseneritöö, et tornid on ehitatud tellingute jaoks. Ja siis võib-olla olulisem, et peale mu kalli abikaasa, kes aitas selle kuldamisega nüüd see suvi, siis meil kaks suuremat last said ka käe külge. Et praegu on väga tore vaadata, et põhjakülje pooltunne märgid on suuremate laste tehtud. Et oskus püsib peres. Nii. Nüüd ma olen nii mõnusalt üle pandud, et nüüd ei saagi midagi küsida. Aitäh, Martin! Aga saab küsida küll ja tõstke palun käsi, kellel on küsimus. Aitäh! Väga selline särav tegevus ja tulemus,
aga ma tahtsin küsida selle liimaine kohta, et seal alguses sa ütlesid, et panid õli alla, hulla alla krundi peale, aga mis antud siis seal viimasel juures oli? Mida sa kasutasid? Et mis me seekord kasutasime? Jah, et mis liimaine oli. Jah. Et see õlikuld eks, on klassikaline algselt prantslaste patent, see miktsioon. Hästi ilusi, siis on mitmed saksa firmad seda ka tegema hakkanud väga peene fraktsiooniga õlid, mis siis kuivavad ära ja tekib selline nakkepind ja kui see on selline paras kriuks, et siis see kuld nakkub sinna. Ja veel kord nende õlikuldamistega üks suurimaid vigased, mida saab teha, on ju see, et ei ole veel piisavalt kuiv pannakse peale ja siis õli hakkab seal kullast läbi tulema. See, et kui ta seal poorist läbi tuleb, siis see on UV-kiirguse lemmikasi. Ehk siis kui kullapild jääb kuskilt lokaalselt matt peale õli kuldamist, siis see on juba kindel, et sealt hakkab päike ennast läbi sööma. Ja samas, kui see õli nüüd liiga kaua on seisnud ära kuivand, siis see kuld ei nakku sinna korralikult enam. See on selline väga abrassoon ja selline suurte töödega, siis ongi see selline paras nuputamine, et kuidas hoida seda ajatsüklit, et see õli kuldamine seal paki peal võib olla 12 tundi või 24 tundi või 3 tundi, aga noh, kõik sõltub õhuniiskusest, temperatuurist, õhu liikumisest ruumis, et peab väga teadlik olema. Ja see mida me seekord kasutasime, see Kölneri, siis, kes toodab ka kulda ja kuldamisvahendid ja kõike muud, siis nende 1980-ndatel välja töötatud ja laialt levima läinud tehnika, Instacol ongi nagu patenteeritud nimi, on siis selline, kus see alusaine läheb peale, sa võid ära katta nad kõik, sa võib kuid seista, mitte midagi juhtu, ja siis eraldi on olemas aktivaator, mida pannakse peaaegu nähtamatu kirme sinna peale, ja mis tegelikult juba juhtub ka, on see, et see alus katte, mis sinna pandud on juba täiesti ära kuivanud, eks ju. Ja see, selle aktivaatoriga tegelikult aktiveeritakse nüüd see liimaine ainult pealmine kiht, nagu põhimõtteliselt kalevist lapikesega pealt ära ja kui see on 15 minutit seisnud, siis saab täpselt selle näppu all selle õige kriuksu kätte, kes on teinud, et sa kuuled, nüüd on paras. Ja seda saab nii teha, et kui see aktivaator ka nagu, ütleme 4-5 tunni pärast on tunne, et enam pole päris see, siis sa võid uuesti aktiveerida seda. Ehk siis kui suuremate objektide või see, noh, see oli natuke konveier töömeil ka, eks 172 detaili. Et ma sain ikkagi nii teha, et kui mul üks jupp oli valmis, ma võtsin selle järgmise juppi, aktiveerisin ära, siis läksin, tegin kohvi, vaatasin korra kaugusesse, et mitte pimedaks jääda, tulin tagasi ja võtsin järgmise. Ehk siis ta võimaldab tegelikult seda nagu tempot tõsta ja maandab just neid õli kuivamise riske. Aga tulemus on suurepärane ja ta on, ütleme, mitmel pool nii USA's kui Euroopas laialt kasutatud ja ütleme nendest kaasaegsetest lahendustest. Siis väga hea materjal. Aga seal on mõned trikid ka, kellegil on huvi vaja teha ja meelega jagan. Mind just huvitab teine küsimus, nagu, et kas see on siis orgaaniline või anorgaaniline õli, et millest ta, kus ta pärit on, kus see võetud on, seda ei ole... Neil on kõigil see R-märk peal ja proovis on neil seda kätte saada, et juuda ikkagi midagi seal vahepeal tänapäeval on. Aga mõtlen nii palju, et kui sa paned ta sinna naatriumhüdroksiidi lahusesse, siis ta tuleb lupsti selle aluskrundi pealt ära. Nii et osaga, ta nagu lahustub hästi. Aitäh!